ma dia kadamang doho dainang isom mo say manguduti songon komen na masuk to YouTube na tabay non. Jala hata ho dainang dia ma pulung na dokor dainang ma. Naro siya si timbul gulto. Gabi. Patorang jo abanganda. Ise do peparan ni Raja Humirtap. Gabi ma di damang timbul gultom. Di isedo peparan ni opungta Raja Humirtap inay bana. Gabi ma. Alay adorang sewalusi dohonokku songono do tudamang. Molo hita batak. Manang oputta si Raja Batak siya na jolo sa kusonari pe akapuparan na. Molo mga liat dekke tu pamuron na bohar tahiyama. Ilian hipello sa dekke yate dang nay ponggoli daw. Jala na marlapatan. Si rohonok kutu damang. Ila sa urokon mulo Batak kita Batak mga liat madekke buruna hipello ilian. Jaya aupe tu damang pabuah honon dang saponggol nani suku nida mangatong ngai pertengahan dangin jala asal mutakas di boto damang mulu adong dorohan na mawes di damang asal buat mulai siyang gizang opung toga padiangan anak patuluhon ni si Raja Lutung ima nadataring di tanah urat di situ lutali. Opung toga padianganon mangala buru melewa mangda. Dang buru sagala. Dao. Jala bukti ni on. Bodo hupe buat. Buasa buru melewa. Buasa daun. Buru sagala. Jala. Nunga tuha tahon on. Tubo na pesugit. Nunga hupe buat. Jala hupe torang. Na iulehod do. Na diterima rohana. Terserah masing-masing. Alai poda na tohoi, poda na ulihi, na niajar honni apuna sai nunga tu pasahat. Jala iro si pasahat o putu damang. O putta toga padiangan mangalap buru melew. Anak nion sada. Ima opungta na margowar datu ronggur. Jadi opungta na margowar datu rongguron mangala buru sinaga. Do. Jala odo lumunda hita poparano putta toga padiangan anak petuluron. Alana di tanurat adong do di si diban si tulutali dia may sinaga si tumorang padiangan. Molo sinaga sada generasi do pitutoru nunga tolu. Ido sadidok alani na tolu do halakon. Asa terdiwari manang didokon sinaga bonor, sinaga puratus, sinaga uruk, tulu halaki. Di situ morang musi, nunga pitu. Ido sa idok situ morang si pitu ama. Terpitu halaki, sada suduk do pitu toro. Hape hita amang, sada do. Ima putta da turong anak nitu ga padiangan. Padiangan dia mabayan no namang ay sahala. Nado. Iro uban na tordang adong ibaay padiangan songono pada hati ay sada do. Memujung songot tapok nila siya. Iya oput tada turong guror. Adong ma anak na dua. Na perjolo ima oputa guru solo dason. Mangala buru na ibaho. Na peduahon ima oputa sarang benua. Adong donyan iso dua amang. Ale torsopo do omba ng tibu, torlau do si sarang benuon, mangarato, tu tano pak dairi. Jala oddo si nomor 2, jala sa lilingon, say martakang do iroko kalakodo, sarang benua siya kangat daong. Dang na alani na au pad yang apade, asa au siya kangen na raku, hudok kan kau. Memang ido poda manang tona siya na punasa ugasani. May biar dawat tong, tuise. Tuapuki tu na bortai terlumo bitu panopai mulu tu gabusion. Gerda. Jala adong do dalan na. Ngau pabuai di utuk na hubay ni. Molo oputta guru solod dason siak kangan. Si nomor 2 mah sarang banua imana tu dairi.
Jadi teta do sahala na tading di bona pesohit metong-metong ati. Ape sinaga di san ngatulu pitu generasi ni nyomo sina pitu do natulon dang binoto se dia gudang. Hape di son tong sahala na di si. Memujung di isi tolu tali di tanura. Oputta guru solok dasonon. Iya oputta guru solok dasonon na mangalak burung na bahon tubuh na musi sada. Tong musi sada. Padya nga dia mabinon na naman. Padya nga dia binon na. Ay sahala na do tong. Bajay. Tong masada ima opungta Raja Parhutala padyangan. Jala on dan ongguar na buwan na tubo. Daw. Adong. Jala pabok ko di mo si tujuh lero. Oputta Raja Parhutala padyangan. Bahasa iibain panggora-gorana. Idang na iguarna. Ala ni pangulehonon na ido. Asa dibain imana Raja Parhutala. Tarhilalay dulu, tarhilalay turuan. Tarhilalay di paparan na putta si Raja Lutung imana manuturi. Sude jolma pe diakala badak na olo tarhilala imana. Jalan na paling uperlu mo sa perjulo tarhilala imana ipanopay. Iparar panopay imana. Om masada kelebihan ni oputta Raja Parhutala padyanganon. Ala na sahala na do di siyamang padyangan dia benon na amang sahala na. Alay oputta Raja Parhutalai marga padyangan. Ay imana pe paparani padyangan berarti imana pe padyangan. Ala ni lungun no puttaon do aci na di hadrul mau. Isomma imana say mangido tu panopay mangido bisuk. Berek kita dihalak per minggu per Kristen. Adong sederaja raja isa memang. Lihat dia Tuhan bisuk asa boy ku rajai nahu rajayon inna isa men. Adong dokar Raja Salomo dokar mangido bisuk di jalo dang arta do gugu dang tahan ditikkem daw. Jala oputta Raja Parhutala na disukoppe ido dipangido bisuk tu panopay. Ido uban na gabi boy imana manuturi di situ lutali do ipo paran oputta si Raja Lutung do khususna di Tanah Batak dia kenolo. Ido uban na sila terberita tetap sampai sonari oputta Raja Parhutala padyangan. Anak nion adong madua. Jala di do oputta Raja Parhutala opung pamopar bahasa di do. Ay pedung imana mo se mamopar ma adong madua anak. Tulu boru. Alay perjolo do imana tubuh boru. Nah, dia may perjolo may na borutta si Saroding boru padyangan, si Nahumot boru padyangan, si Menahenak boru padyangan. Dang songon na binanihalak si boru Saroding gina, si boru Nahumot, si boru daw. Muli do si boru Saroding berarti marga Saroding. Si Saroding boru padyangan, si Menahenak boru padyangan, si Nahumot boru padyangan. Tulu ala ko boru. Jala nunga sape anak boru na tuluan na boru na pung taon na boru taon danga dong dope pinaribo na danga dong iboto na oddo lungunni opputai dohok na boru tek ido asa takas supaya buat dalam dah. Say makatai pe mamudai pe opputta Raja Parhutala padyangan di situ lutali di hutan lobu padyangan lobu niadet dohok lobu niukum kurang sangat nak dibereng jolma alanya ima sada di Hitabata molo bohape malona makatai do manuturi molo sadong keturunan na bawa kurang sangat nak jala songon harbe gudang do songon Hitabata molo sadong keturunan na bawa oli udah kumusi manguliat itu to. Jadi oputta na ngarong do petubo na anak kisi ngasapi anak boru na borut na tulur. Jala ido tangis ni na borut ta si Sarudingi. Itu do bama. Say mamudai pe imana makatai imana kurang jagar imana say pabereng-bereng sinaga ibereng imana paparan na putta tugas sinaga tugas itu orang ngarara. Ni ape na borut ta si Sarudingi da ngadong iboto na ngasapi anak boru wala pun detul. Ido tangis ni amang da. Ini jana pada hati hai lao mana borutta si Sarudingon mabuat debban pangilekan perjolo may mana tu jabuni tulangna ima pangalapan ni oputta Raja Parhutalai
marga si bolon ay boru si bolon do nanyala ni oputta raja parutala padiangan lao may mana tu jabuni tulangna marga si bolon na boru ta si sarudingon parjolo matusi sulpui lao may mana tu amang tuana poparana putta tuga sinaga do tuga si tumoran dungi lao may mana tu amang udana mo se nenggolan si matupang aritonang si regar masih butuh daang takas dah ya dung sulpu masyan ngay buat dibba nakapangilekano istilahnya permisi jadi ditogihom ma among na manang panutun na oputta raja parutalay among aunong ngamula be siya bagas ni datula ngamula be siya bagas ni amang tua do amang muda ruk mahita among martangiyang mahita manang martonggo mahita inna na borot taon lao mahalaki tu sopobora manang tu kamar pertonggoan manang tu kamar pertangyangan tu bilu pertangyangan martangiyang mahalaki disi mangasi mapanopay di tangiyang ni dielusi matangyang ni oputta raja parutala padiangani doho tangiduan ni naborut ta si saruding buru padiangani dang sa dia liling amang manggora mapamuro mardinga pamatang ma oputta buru si bulu dapot matikina jupa maarina sorang masada dana bawa imana margowar bona raja humirtap padiangan manang si raja humirtap padiangan bahasa iba namang warna songoni adong dua lana adong dua lapatanna bona raja humirtap padiangan Roma oputta na sangapi oputta raja parutala padiangani gabe ma opung panapah mulai jari na bulun ngamar bona pe mulai yokka pe ngahirtap biau tu dolo hirtap tu teruan di bereng domakku raja ido say bain bona raja humirtap ngamar mulai besiani hirtap be mana dang say dilecehara betia ke raja dungi muse mangasi ma oputta panoppai manggora ma pamuro mardinga pamatang mamuse oputta borsik bolon opung boro juppa matikina dabo arina sorang mamuse dana bawa ibaim magwarna manang panggora-gorana dorma raja sahat sonang padiangan artinya naman dorma boha lemu holong rohani zolma tu imana ngalamu holong berohani zolma tuo putta raja parutalaon marga padianganon nabi sukon dung madong lemu dua geleng na dang bemujung BHP au dang songonao bedo damang do puku selalak maranak sesada ngadong be dua uratu iro sedok ngasonang berohaku iro sedok dorma raja sahat sonang ngadorma be mana ngaholongi zolma ngasahat be mana sonang iro sebaik dorma raja saat sonang padiangan jadi dua ma urat tolu bulung om mana limon tolu boru dua bawa tubuni oputta boru si bulung ido tangis ni oputta boru si bulung buasa dok kono mua mang urat tu si sonang manang anakku si sonang dak adong margana sede dua mang barse-barse madukar honne limei dukar se si beukod di inoputta boru ya tiaman asamana kita mangda asamana unang pajuluh kita unang jaita padok na soto gua mah ya nga hupat orang jalan mo pato orang baik dia ka YouTube nang salku ho mah hipul mah ya la nadong do suku-suku ni damang asa upabuon jala mangoli mamuse oputta si raja humirtap padianganon tong dua mang mangalak buru si bolon dua ma anak na urat sianon iman namarguar si padre dohot namarguar si tua suhut bidok may padianga padre padianga si tua suhut mulai sianima padianga songonon dung tubuh masih padre si tua suhut mangoli mamuse dung magodang oputta si raja sonang dung duli dung nalau pa boleh japalat to narunggu tu tanu abisar dang nan marsisiata namang dak alias jalan mo patorangi na pa boleh japalan matakas be ubani di YouTube akanong salpui para hoda mang ba lao may mana to narunggu gabi raja madisi manghalap
boru tigdaon. Nah, jadi oputta si Raja Sonangon na mangalak boru tigdaonon, oh pak mak tubuh na bawa manang urak na. Na marguar si Gultum, si Samosir, si Pak Pahan, si Tijak. Oh pak mak urak ni oputta si Raja Sonangon. Molo hari aja, pahopuni si Samosir do si hari aja. Ido mangga asara pak atong kusuk ko maju damo. Alani nga gudang aka komen na masuk na kritik. Ditikking ngolo ni oputta si Raja Sonang padyang ano. Adong do pe kira-kira siya mang Zolman Sumarmarga. Dang adong biati. Atong siya dia oputta si Raja Sonang o. Buah na matitik sa langit do nama. Manang na mapulta siya bulu do. Kan adong do among niyo. Adong inong na. Ay padyangan do among na. Imana may padyangan. Atong molo marga padyangan do oputta si Raja Sonang. Berarti anak na no pato pero paupunon marga padyangan. Ilo saya kono punta. Padyangan songono di somma gabe tarida. Mulai di urak no putta si Raja Sonang padyangan on. Na marguar si Gultumon berarti padyangan. Ay padyangan among na ibana padyangan Gultum. Padyangan Samosir, padyangan Karyaja, padyangan Pak Pahan, padyangan si Tijak. Asa ibu tu dah mengatakas bika nama. Jadi do na hudot tu dah. Jadi holanon kurang sautik na emang. Ay sabutul la ay ang giduli. Ay udah mang marga padyangan. Dakko la na. Ale do kono ni na asing ma ale sopiga mo padyangan ni. Asa toro do ina jangan. Holana pe petuluk kudu marga ni pukku si Raja Sonang ipadyangan. Ale ingot dang malua to dita ala ni nata pak ki marga padyangan. Daw. Ale buha mangula mahita di bagasan porla no putta tuga padyangan. Jadi imana huruf petu damang dia kana silanjutna bodo pe sukono ni damang. Jadi ala ni tonggoni na boru taon dodo oput taon asa adong opung tanda dua si Raja Humir tak padyangan do si Raja Sonang padyangan. Roma oputta Raja Parhutala na sangapi na bisuki tuwe ni ma adong buruk kusi sarudingon. Gawe alani naroma dong aku martonggo manang tamartangi yang tu panopay adong mauratu adong manakku dua ina boru hasiakon ido amang ubain na adong boru hasian oputta Raja Parhutala padyangan do na marhasian na marboru hasian tu na borut ta si saroni nang si Gultum si Samosir si Pak Pahan si Tijak ariaja marboru hasiat tu boru padyangan kau dangan dalan ni adungi sudedo pamuroni boru hasian isa orang tak boleh berpedang alai songonon udah sautik naik ia boru pediangan boru hasianmu jadi nani tubuhon ni nani alak ni ama boru aha jadi yang gona marboru hasian oputta Raja Parhutala pediangan dua mang na marboru hasian tuna borutta si saruding songoni ma jong partorning na di damang poras majamang da gabe ma gabe